Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita kembali bersama saya di channel Ketik Motovlog. Apa kabarnya teman-teman hari ini? Semoga sehat selalu. Jaga segala urusannya adil lah, jaga rezekinya. Diberikan keluasan rezeki dan semoga semua dalam keadaan baik-baik saja. Amin ya rabbal alamin. Kita tarik gas lagi, teman-teman. Ya. Bro. Anjay. Jadi kita tarik gas, teman-teman. Jangan lupa untuk tetap fokus juga. Jangan terlalu ikuti kesenangan karena jalan bagus. Ya kontrol. Nah di sini banyak binatang yang menyeberang. Halo, kiri. Nah, ada pinggir galian, galian pagar, kayak galian drainase. Drainase sebelah kiri tidak ada, yang kanan. Oh, si kotor, nggak ada. Anjay, jalannya teman. Aku jalan di sini daripada di jalan di provinsi. Adin tai sapi. Tai sapi.
Nah, gunung ini sudah tidak ada batu besarnya. Ya, kebanyakan batu kecil. Ada juga tapi jarang. Jadi pertama-tamanya. Astagfirullahaladzim. Jagonya. Kalah saya. Orang cornering. Ya. Batika. Oke, kita tutup saya dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Banyak banget. Wah.